Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Chabwino m'bale wanga, ndithu ndikukhulupirira kuti timayankha funso la nkhani yokhuzana ndi mafuta ophikira pansika. Ndikukhulupirira choncho, kunena kuti nthawi ina ndalongosolapo kuti mafuta ophikira ali mu zigawo. Tili ndi mafuta amene akupangidwa kuchokera ku zolengedwa zomwezi, mtedza, ena kampangira chani, kasoya. Ni mafuta ndithu oti munthu ukhoza kudya vuto lililonse palibe. Koma chiopsezo chimene changobwera kumene pa mafuta ophikira ndi chakuti amakambirana za kuchepa kwa zipangizo zopezera mafuta ophikira, monga mtedza, soya ndi zinthu zina zimene zimachoka kumunda kupanga mtedza, mpendadzuwa, zimene chifukwa cha kusintha kwa nyengo, climate change, zapangitsa kuti pansika nazonso ziyambe kuchepa, pamene population ikupita kutsogolo komanso demand yofuna mafuta ndi yochuluka kwambiri pa dziko lapansi. Ndiye nawonso aganiza zonena kuti ayipangirenso nawonso mulengi ndi apanga konzati a Sonemex. A Sonemex ndi amene ali ngati ankhala pakati mogwirizana ndi a Pepsi, amene amapanga zakumwa komanso kupanga masero a zinthu zakudya, kuti atulusa sero ina imene ikuthandizira sopano kupanga mafuta pansika, imene adzipanga ngati pilisi, ayithira mdramu, kayikamo madzi, kungoyika pilisi ija, ndikuti ipanga mafuta ochuluka, kapena ayi mafuta ochuluka ochepa, ndikuyika pilisi ija, ndikusungunula madramu amafuta, kayikamo thumba limodzi la mtedza, ndikuponyamo pilisi ija kuti ziwapasa mafuta ochuluka, chifukwa cha kuchepa kwa mbewu zopangira mafuta ophikira. Nawonso alowa nawo kuti apange, kotere kuti sero imeneyo yatuluka yopangira mafuta ophikira pansika. So chiopsezo chikupita kutsogolo pa nkhani imeneyi. Ndi bwino ndithu kuti ana a Mulungu tiyang'anenso njira zimene zingatithandize. Timangoyankha kuti nanga si munthu wafunsa, koma ndikudziwa kuti ndi mtunda wautali, chifukwa anthu adzifunabe mayankho kuti kodi mmene mukuti mafuta ophikira ndi oyipa, ndi tidziphikira cha ukhala ngati kuti iweyo ndiye uli nawo kale mafutawo. Ayi ndithu, ine ndiongopereka chidziwitso cha zinthu zimene zili zolakwika mdziko la mdima, zimene zinatumizidwa kuti zizawononge pansika wa dziko lapansi. So pakadali panopa mafuta adakalipo pansika apa, opangira mtedzadi, opangira mpendadzuwadi, alipo pansika apa, ndithu mukhoza kugula. Koma posachedwa asokonekera mafuta awa ophikirawa, asokonekera kwambiri pansika apa, chifukwa zipangizozo zikusowa. Mukuona mmene adulira mafuta m'mayiko onse. Mafuta ophikira anakwera kwambiri, mafuta ophikira akwera malo ambiri, chifukwa cha kuchepa kwa zipangizo zimene zimatulutsa mafuta mwachilengedwe. So pakadali panopa ndiyankhe choncho amakosana zikomo. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Zikomo. Amene mumaonera okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio
to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,